el sonido del schwa, parte número 19. Las palabras que terminan con I o, en inglés generalmente Xion, sonará como el sonido schwa en el idioma inglés. Por ejemplo, podemos observar aquí están estas palabras. Tenemos la pronunciación en español. Quiero que escuchen las palabras y el final. Emotion. Emotion. Question. Question. Association. Association. Serification. Serification. Operation. Operation. Y así, digamos, en la parte de abajo le he dividido lo que son las palabras y sílabas. Que así en adelante espero han aprendido. Gracias.